खुलुमबाय रायजोफोर गिबि गिबियाव गासैबो जोंनि बिटिआर इनफ' ब्लग्स नायगिरि रायजो राजा नोंथांमोननिसिम आंनि गोसो गोरबोनिफ्राय गाहाम हामलायनाय जासिहरनाय जाबाय। जों दिनै क'क्राझारनि KDSA प्लेग्राउन्ड बेवहाय जोङो ISPL फुटबल टुर्नामेन्टखौ जोङो नायनो थाखाय फैदों। दा दिनैनि खेलाया जागोन जाहैबाय बेवहाय बड'लेण्ड टेरिट'रियेल रिजन भार्सेस चाकमा अट'नमास डिस्ट्रिक्ट काउन्सिल मिज'रामनि बिसोरो। दा बिसोरनि बादायलायनायखौ जोङो नायगोन आरो नोंथांमोननोबो देखायलांगोन। नोंथांमोना मेट्सखौहाय फारि फारि जोबजासे नायलांबानो जाबाय। आसा खालामो नोंथांमोना मेट्सखौ थारैनो मोजां मोनगोन। Best wishes to Srishti Brahma. Thank you. Huge round of applause. Terrific excitement among the crowd. Get ready to enjoy of football. Line up for today's match. Team Btr, jersey yellow. Monesar Musahari, jersey number 5. Didam Hajwari, jersey number 4. Urjay Bravo, jersey number 14. Kansiram Musumatari, jersey number 3. Suraj Najari, jersey number 16. Situ Musumatari, jersey number 15. Timothy Najari, jersey number 10. Samsuma Musahari, jersey number 20. Nitinka Deimari, jersey number 11. Hamdan Bravo, jersey number 21. Ripul Bravo, jersey number 24. Kumka Musumatari, jersey number 18. Zangla Brahmo, jersey number 17. Ispl Hormon, jersey number 20. Sanam Musumatari, jersey number 9. Michael Deimari, jersey number 12.
Kamu yang apa? Honey. Ini yang saya baru siapkan. Pilih. Ayo. Aku bisa lepas dulu. Jangan khalas. Kamu lagi lebar. Ekstra bilangnya. Ini pension laksi. Dia mau apa dah? Kerja. Ada guys. Saya pilih ni pula. Ah. Pilih saya lebih. Corner. Pilih saya lebih mana? Apa lebih? Pilih saya lebih ni. Pilih apa lebih? Let's go.
So देरहासार जागोन समाजखौ फोरमायसिगोन। ओरै जालायबाय नायदो थांनो हाया Come on, Chakma! Let us look into the scoring of today's match. Btr 5 and Chakma 0. Chakma team ni gelegiri bitangmोनहाबो जोबोद नांथाबगासिनो बोलो होथाबगासिनो नायगिरि बिथांमोन मोन्नैबो टीमखौ थुलुंगा होबाय था गोजोन रायजो राजा नोंथांमोन दानिया जोंनि गेजेराव मोसानानै दिन्थिफैनो नागिरदों बड'लेण्ड कालचारेल सेन्टार रामफलबिलनिफ्राय बयबो आखाइ खबनानै बरायदिनि दावबायलांनो नाङा जोंना खेलाया जोबाखै जों जोंनो थाबा खेलायाव